Makanya dari tahun apa? Panjang umur, bahagia. Ya, sayang. Apanya? Patungnya. Bisa, betul, aku begitu. 76, ya, kan? Wih. Luar. Ya, jangan. Belakangnya kaca, jangan, belakangnya kaca. Tiga, dua. Tiga, dua, satu. Tiga, dua. Tiga, dua, satu. Kenyem nih, wé. Péh, cék. Kayak wah, emang kenyem. Dua, tiga. Terus panas tuh, sabahan tuh. Kenapa sabahan dan langsung seperti itu. Padahal yang nak udah, nah, itu pun makanya, Mbak, nah, harus pakai. Oh, sudah dipakai ya. Ampun, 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 nanti jangan ada. Pangaksaman titiang. Para pemirsa, pisan kayun Ida dari mangda digelis nguningin amunapi ja kabagusan Ida Sang Arjuna. Mimang mama. Kala sané nyumbu ipun mipunyan pudak. Ayo, malu, Pak, bunyi, Pak, jalan malu. Taler wénten sané Anu, sira Brahmana tamu. Baru. Pengen ngelindong. Nah, duit, duit, dek, kak, ini betul nih, nih. Nah, ini, nih. Kena jemak dua bokong keluar, nah. Duh, mawisésa. Inggih, Sang Kumara, saking madianing ngemedalang téja, makulelaman sakadi abar-abaran geni ni sayuwakti. Saha makta kawati. Jangkep ring Gunungan Agung. Manunggang ring ratu. Sapunika raris nglinggihin kereta. Halo. Ajinan Maharaja. Kalintang kesayangan. Nénten siosan sira punika inggih punika Diah. Cening, cening. Pianak ibu Déwa mainan-mainan ragan Déwa mainan. Pariangan nepukin tiang, Nah, cening dumadak, dumadak makelo nyén I Déwa bakat tepukin tiang. Tepuk tangan dumun sareng sami. Om Swastiastu. Wih, kéné nyén dini. Luar biasa. Upacara pawiwahan luar biasa. Luar biasané, Gus. Tamuné. Tamuné. Ada kelas ekonomi. Kelas ekonomi. Ekonomi di belakang, Kak. Oh, di belakang ini, Kak. Dini VIP. VIP. Oh, di tengah VVIP. VVIP nih? Ah, di duur ada bensik. Nongosin nasi. Wih, saja. Tapi luar biasa dini. Luar biasa nih. Demen atiné. Demené kéngkén to, Beli? Pas mapayas cang pot tongosin, tawang nyén tongosin? Nyén tongosin to? Gék Arcani Dewi. Ané ABCD to? Apa? ABCD. Agak besar cara dulu. Jangan kayak ampura to, Gék. Oh, nak to nongosin. Oh. Ida usan metatah. Menetralkan sadribu. Oh, satu kok ini. Oh, duit. Apa gong duit? Gus duit. Oh, Gus duit. Oh, nah, yang penting beli mesti duit, duit kan. Salah, nah. Raja to. Mugi langgeng sareng sami nggih. Ayo, ayo. Ayo. Sing bani salaman. Sing bani. Cang kencang ya. Woi. Woi. Adi, adi nak suung. Halo. Nggih, nggih, nggih. Di sini kali. Iya nih, di Siman. Hah? Nepukan masih produksi demen ini. Produksi demen, asal produksi demen pasti. Pasti deh. Trio subur. Trio subur. Gedé-gedé ya. Oh, berarti ABCD. Oh, agak besar cara dren. Wes, saja. Cocok nongosin nasi driki. Wes, saja. Wes, cateringnya bahaya. Wes, jok. Luar biasa, Beli. Sing pekat-pekat. Wes, saja. Cari angko putus sing pekat. Ada bensik ané madan ngantén. Ada di mana bensik ngantén kéngkén to? Ngentenin. Ngentenin. Pang nawang jelék melah kurenané. Sing kéngkén luar biasa. Luar biasa saja, Ben. Ini meciri Bali nih. Bali ngranaang Bali sing. Oh, Bali ini mau bali-bali. Bali, bali, ha. Panitia luar biasa driki. Panitiané kéngkén to, Beli? Woi, ada mara cang turun panitia. Dia mana tuh? Woi, cing itu nih, Main, main, main. Oh, nah. Sang ngajak Ratu Joda di belakang, Bu. Apa? Ratu Joda. Nyén? Ratu Joda. Au. Cén Ratu Joda. Itu di belakang. Nyén ada Ratu Joda nih. Tuh, sap ada anak Gus Ding, duit gede. Aduh. Hah? Perasaan, Dek. Mana Ajang? Hah? Anan. Anan. Oh, itu bagus. Oh, udah bagus sih. Anan kelas berapa? Udah bagus sih tangan kiri nih. Yang ke kanan. Anan, Anan, Anan. Udah bagus sih tangan Anan, kiri. Anan orang. Anan. Oh, mulai nangko. Ah. Makajang Nanan sih kata. Au. Tugas kelas berapa? Niki, waduh, woi. Guru Drona. Dong, ngai-ngai, ujan nih, ujan. Ujan, ya, Nan? Ngai-ngai, wah. Swastiastu, Gus Anan. Swastiastu, Gus Anan. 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 Oh, Anan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, very good, very well, very thank you. Gus Anan, very. Kelas berapa? Kelas. Kelas telu napi? Lu SMP? Hah? Oh, 3 SD. Sini nggak apa-apa. Bacanya ini kok pegang-pegang tangannya. Giginya masih lorong. Kakak. Kakak nih. Oh, kakak. Kirain pacaran. Ah, Peng, kemana, Peng? Ya. Oh, ada cang jero dandi. Aduh. Ada cang uling tuh nih yang bingung. Joni ki sesuunané gitu. Oh, pura, pura. Ampura, Haji. Pura. Gus Anan. Gus Anan, niki Gus kiri. Ya. Ya, sira. Ke kiri. Anya. Dayu Anya. Dayu Anya cantik dan bagus ya. Tapi sebelum 50.000, hal kecil malu. Oh. Dari kecil. Dari kecil, ada anak cenik harus bisa. Benar, ya kan, dasarnya, dasar. Dasar cenik malu. Ale-ale temenin. Nah. Minimal itu. Gus, beda apa ya, aku lihat. Minta boleh, Gus. Minta satu lah. Nah. Minimal lagi. Om kasih satu lah. Om. Ah, wah. Om jelek itu ya, Bang. Yén sing paling sing banget ya. Yén sing copot ya, aku lu sing mana? Oh, paling kan ben si uyut. Nah, nah. Ya, Bu. Nah, tes. Ah, bahasa Bali kita perlu. Harus nawang. Pang sing ngomong bahasa Indonesia, "Papa mau ke mana?" Pang sing gitu. Benar, pang ajak Bali. Ajak Bali harus. Tes, oke. Tes. Yén 2000 bahasa Bali nih. Nah, aduh. Ah, benar, kamu benar, Gus. Kata kita kamu bantu. Ah, oke, oke, oke. Tiga. Tiga. Wah, sing mana dia? Aduh. Sing mana dia? Ah, tugé, makin tiga, tugé. Ah. Satu. Ah? 2000 bahasa Bali. Dua. Dua. Ah. Tawang ci, tawang ci. Ni cucuné menjawab, ni tuniané udah dini. Ayo, tawang. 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 Duang tali, duang tali. Duang tali. Semangat nih, ané. Ni ibu perlu alit-alit nih bahasa Bali sih, itu pang sing ilang bahasa Bali ini perlu nih. Perlu raga latih. Tanya Gus, Gus. Nah, Gus, Gus. Ini yakin bisa. Gus kakak, wi. Nah. 2000 bahasa Bali nih. Dua. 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 Ajak ribut. Ah, bahasa Bali 2000. Dua kali. Luar biasa. Aduh, luar biasa. Ah, ini juga lagi satu ikut sini, sini, sini. Ah. Ah, dah jadi. Tugék misi cupu-cupu di belakang. Apa cupu-cupu? Kupu-kupu. Kupu-kupu. Oh. Eh, mangkin yén satu bahasa Baliné. Nah, bahasa Bali satu. One. Ah! Luar biasa ini. Bahasa Inggris juga, Tugék. Ah, dia lah bahasa Inggris aja, itu tes, tes. Tes, tes bahasa Inggris, bahasa Inggris. Aduh, yang kéné. Kéné cerik-cerik jani kéweh ngajak bahasa Bali. Ini bahasa Inggris. Ayo, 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 ayo. Aduh. Ayo, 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 ajain bahasa Inggris. Ajain. Pang sekalian, pang sekalian. Apa sekalian bahasa Inggris? Dia guru bahasa Inggris. Di griya, ini di griya. Nah, kalau bahasa Inggrisnya, nah, ah, bahasa Inggris. Turinan mantra, where are you going? Come here, come here. Aduh, ya, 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 menang, menang, dumun, menang. Kono beca. Sakit batuk. Ada awak ci bahasa Inggris ci. Gitu bahasa Inggris batuk. Sing. Oke. Ibu kota dari Indonesia adalah. Nah, ibu kotané Indonesia? Jakarta itu. Ah. 2000. Oh, kan meciri nak mula. Sing bocor, sing kanan makacamata. Oh, ternyata gitu nih pertanyaannya. Oh. Oh, nah, lawan cang. Yes. Nya. Inggih, paminawak titiang ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Titiang nunas uratian, baos-baos nunas galah, jagi wéntenang atur samatra. Sadurung titiang wéntenang atur, inirin pinaka purwaning atur titiang. Ngiring sareng-sareng ngaturang astiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ida Betara Betari sané malingga-malinggih ring pamrajan titiang iriki. Dumadak dumadik asung kerta wara nugraha, Ida iraga sareng sinareng sami prasida setata mamangguhin karahayuan karahajengan. Malarapan antuk nguncarang puja pangastuti panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng pisan majeng ring Ratu Singgih Pranda sané sampun mapradayang siwa sekala sané dahat wangiang titiang. Panglingsir titiang sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Menawita ring rahina mangkin sampun sida ngrauhin Bapak Sekda Kota Denpasar. Taler minab wénten sané tiosan sané dahat wangiang titiang. Para semeton, raka rai sinareng sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca siki kekalih sané dahat kusumayang titiang. Punika taler majeng ring warga-wargin titiang pepatutan Griya Tegal sané taler dahat tresna sih ring titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang kasudi kapaku sara nganganin sang madué karya. Inggih punika belin titiang Ida Bagus Madé Supadana. Mangda ngwéntenang atur samatra majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, parindikan kawéntenan upakara manusa yadnya, pawiwahan, mapandes kaponakan-ponakan titiang ring rahina mangkin. Swasti prapta lan parama suksma atur titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, riantukan sampun sida ngrauhin nagingin sakadi pinunas titiang. Iring titiang nyodia utawi ngaksi pamargin yadnyan titiang ring rahina sakadi mangkin. Gargita manah titiang riantukan sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, punika taler pangrastiti para semeton sareng sami, prasida raris yadnyan titiang rahina mangkin mamargi antar labda karya sida sidaning don. Nika banget titiang ngaturang suksmaning manah. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, Titiang pacang ngaturang indik kawéntenan keponakan-ponakan titiang sané mawiwaha taler sané mapanes. Sané pawiwahan inggih punika Ida Bagus Dwi Pramana Putra. Putra kaping kalih saking Ida Bagus Madé Sukadana sareng Jero Alit. Sané istri mapesengan Ni Putu Eka Oktavianti, putri pertama saking Bapak I Gedé Sutawan sareng Ni Wayan Arniti saking Désa Anggan Tiga, Karangasem. Sané mapanes inggih punika Ida Ayu Arcani Dewi, putri saking Ida Bagus Ketut Supriyatna sareng Cokorda Istri Prana Dewi. Nika sané mawiwaha taler mapanes. Indik dudonan acara sampun nglantur ngawit saking kalih rahina sané sampun lintang, pinanggal 3 sampun kamargiang marerasan, madarma suaka, amir piniak, mapamit, apisan punika ring rahina punika. Nglantur sané mangkin wantah pinaka puncak karyan titiang sané wau sampun prasida mamargi pakalan-kalan sané kapuput antuk jero mangku, sané mangkin pacang kalanturang upakara pawidi widanan sané kapuput antuk Ratu Singgih Prana. Inggih, para semeton sareng sami, titiang nénten akéh matur. Riantukan Sang Hyang Surya utawi Sang Hyang Baskara Dipati sampun tancep. Pinaka yasa kerti yadnyan titiang, Ratu Ida Dané sareng sami, pacang ngiring titiang masanekan, ngiring titiang nyita rasa boga samatra sané sampun kapasuguh. Enggal beli mulih, telung bulan sisih. Tiang takut beli uyak janda, beli bagus. Beli kita bos. Dengan beli ngelah tunangan. Janji lakar rumah. Tiang takut beli uyak janda. Ayo goyang, goyang. Ayo, Pak Haji. Pak Haji lewat nih, nah. Kamli, yén mai cang aturang ayah, cang ngelah pantun. Engkén, Pak. Beli kambing jela lima, beli klepon ke Bungkaso. Artinya? Titiang demen dados pregina, penonton yang sangat luar biasa, tepuk tangan dulu untuk sareng sami niki ya. Bas mara busan pesu dong, Li. Engkén. Bas mara pesu ngerayu bapak, Tu Aji né gendut tetetonan. Oh. Oh, cingak anak Tu Aji, Tu Aji. Dalang Tu Aji. Yén Tu Aji né kéné tu yén alih saé uling Mataram Tu Aji. Uling Mataram. Tu Aji pasti saking Mataram niki nggih. Mataram. Artinya? Manusia tanpa rambut. Aduh. Bahasa halusnya koplar. Iya, ya gitu. Bas mara ya gisi Tu Aji masaut Tu Aji. Bencong pesu, bencong, bencong, bencong. Masa cang orang bencong Tu Aji, inggih swastiastu Bli Gus. Aduh, ganteng ja Bli Gus, nenek, nah. Apa lagi? Inggih, inggih, sebentar, inggih, sebentar. Ini orang nikah, sebentar, ya. Kengken. Teknik kengken, ada orang ayah baik ke Denpasar. Uli Bringkit. Dalang sampi ditu cang orang bencong-bencong. Namanya siapa? Coba cek pasti wék. Oh. Ngoyong nandai lu batokon. Yén beli kan lén. Iya. Cedok. Cedok. Coba cek pasti ngeledok. Tuh lah suawat. Lo kone. Jujur, nah, Bli. Sing idang ulang betul nak ibu baju kuning jak dua nenek. Swastiastu titiang Tu Biang kok gek. Inggih, aduh cantik nah Tu Biang tonton. Mau baju mau payet. Inggih, higisen kidik ningkang ke Mak Rampit tuh, nah nika Tu Biang. Mak Rampit ora. Mak Rampit tuh ora. Sing awak cing ora ke Mak Rampit tuh. Duh, makane yén mai tu cang ngibur cang pang maan jodoh. Pang maan jodoh. Oke, cang ramai cang. Gek, gek, benya pegang aturang apa dane ngibur jadi ke Denpasar ngalih bawa jodoh kita cang. Ngalih jodoh. Ngalih jodoh. Yé, dini anak begah kuangan jodoh. Begah kuangan jodoh di dalam, tapi ada kriteria. Kriteria, eh? Cara kriteria, ya, cara ramai sama orang ané ngalih, ané giginé gingsul. Oh, gingsul. Ané gingsul, giginé. Ané giginé gingsul. Kan giginé gingsul. Ah, yang gingsul di kanan tuh artinya cowok penyayang. Penyayang. Ah. Di kanan. Yang di kiri? Yang di kiri itu artinya cowok setia. Yang di tengah? Yang di tengah tuh artinya cowok penyayang dan setia. Wéh. Yén ané gingsul né makejang ampun diolas, ampun rereh. Ada gitu? Celuluk.